715-нчи гьадис. Умар асгьабадан, радияллагьу ангьу. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, Умар асгьаба айта. Халифа, барыгъыз да билесиз, Абубакар, Умар асгьаба. استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة. Пайхаммардан изну тиледим, умрагъа барма дей. Гёресиз, эдеп. Умрагъа бармагъа, гьажгъа бармакъ барыбызгъа да борч зат Аллагьу Таала. Пайхаммарны изнусу неге тарыкъ деп айтып бола бир адам, ону паланны изнусу неге тарыкъ деп. Эдеп бар. Сен ата-ананг янында турамысан? А, билме де билмей эдик, гьажгъа барагъан деп ата-анасы айтып къоя, уланны гьакъындан гьар гюн гелип гетип тура. Шончагъа да ата-анангны сав кюйде оьлтюргенмисен? Шончагъа да сан этмеймисен? Янгыз гьажи тюгюл, этеген уллу ишлеринг бармыса, бир агьамият, ярамаймы юрек ачмагъа? Уланы, сатдым машинамны дей, алдым бир затны дей, яри, иссилик ярамаймы атанга айтмагъа? Шончагъа да сан этмеген болдунгму, шончагъа да бек билеген болдунгму? Гьатта ананг деп айта сагъа, инагъа йипни салып бер десе, гийирип бер десе дей. Рагьму, нечик тонкий адамлар бола. Сен не, алып инаны йипни резко гийирип къойма дей шонда дей. Маънасы недир? Шу ананга дей, билдирме дей, сен бек къарт болгъансан, о саялы гёзлеринг гёрмей, жагьил вакъти, жагьил тюгюлсен дагъы деп, шулай жагьил гёзлер булай гёре деп билдирме дей. Сен де бир инжинеген болуп, я ана, мен де гьаран гийирдим деп, муна шулай нечик адамлар бар, адам ойлашып болмайгъан кюйдеги адамлар бар. Изну алдым умрагъа, гьажгъа бармагъа. فأذن, пайхаммар изну берди дей. وقال, айтды: لا تنسانا يا أخي من دعائك. Эй мени къардашым, мени де унутмассан шонда дуагъа къошмагъа, деди. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا, дей. Пайхаммар шу магъа айтмакълыгъы дей, Аллагьны пайхаммары да болуп, магъа, гьей Умар, магъа дуа эт деп айтмакълыгъы дей. Шу айтгъан калима дей, савлай дюньяны магъа байлыгъын къолума берип къойса да, мен шо дюньяны алмас эдим. Шу Расулуллагьны шу айтгъан сёзю шончакъы да татли тийди дей магъа. Нечик пайхаммар оьзюню шу тутмакълыгъы, магъа дуа эт деп айтмакълыгъы. Шону йимик къарт ата-ананг бар буса да, я ата, ола анам, сеники йимик ашы биревнюки де ёкъ. Бир-бир адамлар къатынны ашын макътай, бир гьал анасы бар ерде. Яшавунда макътанмагъан о кюйде анасыны ашын. Уланыны ишин макътай, уланы этип къойгъан затны макътай. Атасын яшавунда макътамагъан, бир заманда да арив этдинг, яхшы этдинг деп. Я бажармайсан, олай этеген зат тюгюл, о сен къарт къайдалар деп, азмы аталарына айтагъанлар. Шолай сёзлерден атасы сююнежекми? Муна сёз инсанны шолай оьрге де гётереген, бир калима адамны ерге де урагъан. Адам оьзюню сёзюн ойлашып сёйлеме тарыкъ. Гёресен, дюньядагъы бар затдан магъа шо артыкъ дей. Шунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умар асгьабагъа уьлгю болду. Мен пайхаммар бусам да, гёремисен, сени дуанга гьажатлыман. Умар асгьаба нечик адам эди? Пайхаммарны оьлтюрме сююп чыкъгъан адам эди. Умар асгьаба нечик адам эди? Азына алдын оьзюню яшын сав кюйде гёмген адам эди. Къызын, къызлардан араплар уялагъан заман, шо кюйде къатты юреги бар адам эди. Исламгъа гиргинче алдын. Нечик Пайхаммар рагьмулу болма тарыкъны гёрсетди. Нечик Пайхаммар алайгьиссалам, сен яшагъан адамсан, мен пайхаммарман деп, огъар сени дуанга гьажатлыман деп айтдым. Къарт болгъанда, уллу болгъанда болгъан Умар асгьабагъа. Шунда Пайхаммар оьзюню пайхаммарлыгъын, бу биревню дуасына гьажатлы тюгюл. Шу уьйретди бары да юрегине уллулукъ гелмей болагъанлагъа уллулукъ гелмесин деп. Бир арап гелип Пайхаммардан токътагъан арида. Эсине гелген: «Ва, Пайхаммар, о, Ону къырыйына барып, огъар сёйлеп къоюп боламы деп, алдынгъы араб пачаланы, башгъа уллуланы гёз алдына алып, олардан къоркъагъан йимик, мундан да, пайхаммардан да къоркъуп токътагъан болгъан. «Удну я ахал араб, удну», – деген. «Ювукъ гел, къардашым. Ювукъ гел, къардашым», – деген пайхаммар. Шону юрегинден тайсын. «Иннама ана», гертиден де мен къуругъан этни ашайгъан къатынны уланыман деп. О вакъти къуругъан этни лап амалсызлар ашай болгъан. Мен сени йимик адамман деген, адам якъдан алгъан заманда. Тек Аллагь салгъан бойнума борч бар, пайхаммарлыкъ бар, о башгъа зат. Шолай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам биревню дуасына гьажатлы да тюгюл пайхаммар. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьажатлы болуп этеми дагъы? Аллагьу Тааланы шу гьикматы бирев-биревню юреклерин исси сакъламагъа. Къардашым, дуагъа къошарсан. Шо бир тайпа жагьиллер бар чы айтагъан: «Я Аллагь ювукъ чу, Аллагь эшите чи. Не этейим огъар дуа этип айтып, оьзюм дуа этип къоюп боламан», – деген уллулукъ гелегенлер бар чы. Аллагьу Таала оьзю уьйретген бизге, ва пайхаммар оьзю уьйретген бизге, шулай бирев-биревден тилемеге, дуа этмеге. О адамдан тилемейсен чи, геч менден гюнагьымдан деп. Огъар айтсанг, магъа дуа эт дейсен. Гёремисен, Аллагь уьйрете тура. Биревден таба сагъа дуа этдирмеге. О англатмай, Аллагьгъа прямой дуа этме ярамай деп. Нечакъы сюйсенг де ярай. Этмесенг ярама да ярамай. Тек шу пайхаммарны бу да ёлу. Мунда этсенг, гюнагь болмай, зувап болса тюгюл. Гюнагь кимге бола? Бир-бир адамлар айта: «Мен болса да мен сакъ боламан биревге айтмакъдан узакъман», – дей. «Аллагьгъа оьзюм этип къояман дуаны», – дей. Аллагь мен ювукъман деп айта чы. «Удъуни астажиб лакум». Аллагь айта: «Магъа дуа этигиз, мен жавап». الله أكبر. الله أكبر. Шу ерде не бена дей бугъар, Аллагьумма салли. Эртугрул не дей? Сонная артерия дейми, затдыр. Эртугрул дейми, не дей шугъар? Шундан эсе мен ювукъман дей Аллагьу Таала. Ювукъ буса, не этейим, магъа дуа эт деп айтып тур. الله. Эдепсизлик. Пайхаммар оьзю айтып, уьйретип тура. Алайса пайхаммардан да сен бек билеген болдунгму? Сен пайхаммардан да бек сакъ болагъан болдунгму? Динингни бек юрютеген болдунгму гьали бу ерде сен? Англаймысан? Муна шу англамайгъанлыкъ айтаман. Пайхаммар айта тура Умаргъа: «Магъа дуа эт», – деп. Бир адам бар, шончагъа да шо якъдан англавсуз болгъан. Гьали, масала, ананы юрегине рагьмуну салгъан, яшына бакъгъан якъда кимдир? Аллагьу Таала тюгюлмю? Яхшы, Аллагьу Тааланы 100 рагьматы бар дей. Аллагьу, гьатта гьайван оьзюню туягъын гётере баласындан, шу Аллагь салгъан 100-ден 99-дан бирин дюньягъа тюшюрген дей. Шу бир рагьму булан гьайванна, жанна, инсанна, жинлерде бары да рагьму шу язысынмакълыкъ, шондан таба пайлангъан дей. Шунчагъа етишген сав дюньягъа дюр чю. Я Аллагьу Таала сюйсе, оьзю рагьму этип тура бола чы. Тек Аллагьу Таала шо оьзюню рагьмусун анасындан таба етишдирди шогъар. Шону къараву оьссюн, гьайвангъа да анасындан таба етишдирди. Себеп этди чи. Шону йимик бизин бирев-биревге Аллагьу Таала себеп этген. Дуа этмеге де, бирев-биревге рагьму этмеге де. Пайхаммарны шапааты. Къыямат гюн барыбыз да шапаатын излеп, пайхаммарны шапааты дейбиз. Унчакъы уллу Аллагьны рагьмусу бар тура туруп, пайхаммарны шапааты неге тарыкъ деп айтсын алайса? Олай айтагъанлар. Аллагь рагьмулу чу. «Къул я ибадияллазина асрафу ала анфусигьим». Аллагьу Таала айта, сен айт дей пайхаммаргъа: «Гьей мени къулларым, гьаддан озуп гюнагьлар этген. Ла такънату мин рагьматиллагь». Сиз Аллагьны рагьмусундан умут уьзюп къоймагъыз дей. «Инналлагьа ягъфируз зунуба жамиа». Аллагь бары да гюнагьланы гече дей. Аллагь бары да гюнагьланы гече буса, англамайгъан адам ата-ананы разилиги магъа неге тарыкъ, пайхаммарны шапааты неге тарыкъ, Аллагь гече чи. Олай болмай, аявлум. Аллагьу Таала уьйретген, Расулуллагь гёрсетген ёл бар бизге. А сен о ярамай, тюз тюгюл деп айтсанг, Аллагь сакъласын, оьзюнг бар халкъдан бек арек болажакъсан Аллагьдан да, пайхаммардан да. Шолай айтагъанлар Пайхаммарны да динни тюз англамайгъандан йимик гьисап эте. Аллагьу Таала динни герти кюйде англамагъа, бирев-биревге рагьмулу болмагъа Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Иншааллагь, гелеген сугьбат, Аллагь буюрса, шу айтылагъан сёзлер бар чы, сапаргъа барагъан адамгъа нечик айтма тарыкъ. Сонг дагъы да, Аллагь буюрса, шу Аллагьгъа аркъа таямакъны да, шу бирев инсангъа аркъа таямакъны да, инсандан бир затны тилемеклиги де нечик тюз бола, нечик терс бола. Гьар затны рамкасы бар. Гьали биревден дуа эт деп тилеп къоймакъ ярай дегенни, о англатмай, гьа, бар зат огъар аркъа таяп, о бар затны оьз башына эте деп, олай затны ойлашса, инсан адаша. Биз билме тарыкъбыз, магъа шу сув бере буса да, Аллагьны рагьмусу булан, Аллагьны изнусу булан шу себеп бола. Англашылдымы? Аллагьгъа секретарша тарыкъ тюгюл, Аллагьгъа о зат тарыкъ тюгюл. Алайса Аллагьгъа пайхаммар да тарыкъ тюгюл де. Бир адамлар бар чы, айтагъан интернетде, Аллагьгъа секретарша тарыкъ тюгюл, неге айтасыз дуа эт деп айтып, неге барасыз огъар, ону янына дуа тилеме неге барасыз дей. Гёргенсиз чи, Аллагьгъа секретарша неге тарыкъ? Бир бола чы, яхшы адамлагъа барып дуа этигиз, сапаргъа чыгъаман десе, ону бир пешемей, сан этмей сёйлейгенлер бола. Пайхаммаргъа асгьаба геле: «Я Расулаллагь, заввидни, я Расулаллагь, мен сапаргъа бараман, магъа бир затлар бер», – дей. Бу ашамлыкъ якъдан тюгюл мунда, булай духовный якъдан. Пайхаммар огъар айтгъан кюю, уьйретген кюю. Гьали муна Ильяс устаз, Ильяс дадам зияратын барыгъыз да билесиз. Шуну Паравулну аръягъына. Шагьаргъа барагъанда бир къатынгишини миндирип, о къатынгиши айта: «Дагъы шагьардан бир дёргелини гьайдатдым», – дей, дёргелиге дей. Гьасили, дёргелиге барагъанда башлап бу Манасдан бир де дуа этген бу къатынгиши. «Я, бу сен къабурлагъа дуа этесен», – деп, о зат этди дей, шофёр. Ахырда бу Ильяс дадам ерине етишгенде мунда да дуа этдик дей. О гиши айтды дей, атын да айтды, фамилиясын да айтды ону. «Мен шундан оьтегенде бир де дуа этмей эдим», – деп айтды дей. «Гьали этеген болгъанман», – деп айтды дей. «Неге этмей эдинг, не болгъан эди дагъы?» – деп айтдым дей. Гьар заман ойлаша эдим дей. Негер мен бу къабурланы янындан оьтюп барагъанда, устаз буса да, ким буса да, дуа этме тарыкъман огъар, мен борчлуман. Беш намазымны да къылсам, ораза да тутсам, мен огъар борчлуман, огъар дуа этмеге деп ойлаша эдим. Шолай юрегине яман гьал, шайтандан гелген гьал болгъан. Бусурман озокъда, яман хасият. Шо кюйде турдум дей. Бир гюн къатыным да, яшым да булан гелеген заманда дей, шо машин булан, шу Ильяс дадамны зияраты бар ерде дей, шу коридордан, шу оьрден таба бир таш геле эди магъа багъып дей. Шолай айтды дей. Таш къарадым, бизге багъып геле деп айтды. Шондан къачма машин рулюн бу якъгъа багъып бурдум, шу таш бизге багъып гелегенин эс этемен дей. Къатынгъа айтдым, артда эди яш булан. Ягъагъа багъып тай деп айтдым деп айтды. Шо таш гелип, шу лобовойдан гирип, шунда да уруп, инбашыма да. Яхшы кюйде авуртдурма да авуртдуруп, къанатып, артгъа тюшюп, скамейкалагъа, артдан къайтарып алгъа тюшдю дей. Шо гюн бугюн дуа этемен деп айтдым дей. Шу къолумну гётерме эрине бусам, муна сагъа шулай этермен деп айтдым. Алдымда КамАЗ да ёкъ эди, коридорда учуп гелме кюйде мен ойлашып болмайман деп айтды дей. Таш просто гелгенни геле деп айтмагъа дей. Аллагьдан бир дарс. Шолай адам мен борчлу тюгюлмен, олай оькюрюп сёйлеме ярамай, билмей, англама тарыкъ. Шу нечик этиле, бил, сонг англа, сонг сёйле. Аллагь насип этсин, я Рабби, бизге. Къабурланы янындан оьте бусакъ да, сав уллуланы янындан оьте бусакъ да, шолагъа абурун этип, сыйын этип, дуасын этип, шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйретген ёл булан юрюмеге. Баракаллагьу фикум. Аллагь сизин арагъызгъа баракат салсын, гелгенлеригизге де, тынглагъанларыгъызгъа да. Дагъы да шулай мажлислеге жыйылмагъа Аллагь кёп насип этсин, Аллагь къабул этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.